samping. Bang, ambil petasan dalam selampe. Eh, ini siapa di samping? Rombongan besan, Bang, baru pada nyampe. Oh, besan, Bang. Bang, batu nisan penuh ukiran gua taruh di atas kuburan. Apa ini besan pada ketiduran? Gini hari baru kelihatan. Iya, katanya Bang ketiduran. Balik kagak? Balik. Jam berapa nih? Bang, kadang panjat lompat-lompatan dia kagak punya kaki, kagak punya tangan. Bukannya besan pada ketiduran, tapi kendaraan macet di jalan. Betul. Eh, Bang, kodok panjat lompat-lompatan dia punya kaki nggak punya tangan. Lah, Bang, Jangan apa? segala macet abang jadiin alasan. Tuh Bapak RT Usman nungguin udah keringetan. Emang di dalam kagak ada kipas angin, Ah, Bang. Eh, jadinya bagaimana ini urusannya? Gua udah diizinin masuk apa belum? Bang, pasang usuk jangan dikepang, gue iket mana kawatnya. Soal masuk urusan gampang, jatuhin dulu nih palang pintunya. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam artinya udah jatuhin palang pintu. Ada palang pintunya, Bang. Ya, kalau begitu tunjukin yang mana yang kudu saya jatuhin. Eh, buset, ngobrol. Eh, ngobrol. Dengerin lah. Nih, Bang, nih. Kasih tangan. Yang mana dulu? Gue pengen lihat perbuatannya. Nih, kecil bukan sembarang kecil nih. Maksud lu? Cewek bukan sembarang cewek. Terus? Ya tahu. Coba. Udah gitu aja. Iya, Bang. Aku juga masih punya. Mana? Masih, gua ada pantunan buat dia. Eh, kancil bukan sembarang kancil, Bang. Anak ambil pacul di sebelah wetan. Eh, lu lihat badannya kecil bukan sembarang kecil. Nanti sebakul habis dewekan. Kayak lu ya. Nah, kagak usah banyak-banyak. Gua ngeri lu kagak bisa tidur. Emang apa gua nggak bisa tidur? Hah? Emang apa gua nggak bisa tidur? Lu kan jaga pos ronda. Nih, Bang, yang gede nih. Mana? Ini yang gede. Yang kayak gini. Iya. Eh, Bang, dulu rawa, Bang. Tempatnya angker naik angkot ke kebon sirih. Lalu kalau mau ngeluarin jawara yang keker, jangan yang petet lu bawa kemari. Lanjut. Kasih tahu. Eh, Devi, Apa? lu ngomong ada banjir di kali kanal ikan mujair pada mabok. Nih si Aan jawara terkenal tiap buang air kagak pernah cebok. Eh, gua juga ada pantunan dia. Ada banjir di kali kanal. Maksud lu? Naik getek, geteknya miring. Temen gua jawara terkenal, di rumah tukang cuci piring. Bantu gua. Gua juga ada nih gua. Ada lah. Apa sih? Ada banjir pokoknya bego mah. Bang, bang. Eh, diam bae lu. Ada pantun nggak? Gua punya pantun buat lu nih, Bang. Apaan? Ikan bawal dalam kuali, gua tenteng bukan terong. Lu jual gua beli. Lu keteng gua borong. Eh, Bang. Kicot bukan sembarang kicot. Lubang lindung gua pancing. Lu bacot jangan sembarang bacot, lubang hidung lu gua kencingin. Eh, Bang, sekarang lu jangan banyak ngomong, gua geli liat muka lu. Apaan lu? Apa geli? Mulu kali gua. Kok kama ame, belalang gua buka bu. Nonton ceprok rame. Nih karena kita pengen Iya. Bang, Gua Eh, tahu Bang. ribet ngapa pakai baju baru. Iya. Yang ngomong aja masih belibet, Bang. Gimana main jurus? Ayo. Iya. Eh bang, lu bawa jawara error kayak gini mah jauh udah pantas kalau gua. Oh. Lu jatuhnya jelek apa sih? Dia jago bang. Kayak ayam. Eh bang, jawara lu udah jatuh, bener rombongan gua udah jauhin masuk. Masih ada gua. Jatuh kira. Jangan lu, semua. Oh, lu mau ngelawan? Gua keblok begitu doang. Gua. Mana lagi gua yang timpa, gua yang ngadepin. Bang, lu kenalin nama gua Bedu, orangnya lugu, tampangnya bikin rindu. Bedu orangnya kagak belagu, tapi kalau datang Bedu siap buat biar. Iya. Ya, Dia aja gua mah. apa lu? Lu gak punya pantun emang? Banyak bentar. Ayo tangguin. Ayo, balas, eh. Ulang, ulang. Ya. Ayo, pukul. Tuh. Gua dua. Tuh. Lu pengennya apa sih ini? Silatnya. Kosong gua. Lagi. Ayo. Nih. Tuh. Tuh kan terbalik Tuh. gua. Tuh. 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 Yang bener. Lagi. Ya bener Jul. Lu lawan aja Jul. Ayo terusin. Sanggup lo. Ayo. Lagi. Tuh. Ya mak. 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 Bang, bang, boleh lain bang. Lu kan yang tuaan. Lu nonton doang. Apa Dor? Berantem ini. Bocah berantem ribet banget ya. Pegangin. Mantun gak lu? Nah, udah siang, udah panas. Ayo. Jadi. Kereta nih, gimana? Ayo sampai nih ketiga duluan. Masa banyak kata banyak bicara, kita lihat siapa yang mati duluan. Wah. Terang gimana? Terang. Aksi berantem bohongan. Yuk, tunggu siap. Hidung lu kayak pace. Udah. Wes, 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 satu. Ngomong lah, mukul lah. Jangan jangan terusin dah, terusin. Kayaknya bisa lemas kalau begini. Udah aja. Ayo bagaimana ini urusannya? Jatuhin gue ya. Tabuin. Wes, wes, wes. Ini baru top nih. Pantat gue sakit. Bang bocah kelakuan. Kalau gue mau ngalah dia. Eh bang, mendingan rombongan gua dijinin masuk. Mantap gua kecil lu masuk. Izinin Lu aja kata dah. Izinin gua masuk. Izinin aja. Gua udah nerima DP, gua belum berantem. Kenapa lu? Rombongan gua diizinin masuk apa kagak? Eh bang, ukir-ukir tanah sembarang di Jakarta, tanah Kuitang. Mendingan lu nyingkir dari sekarang daripada bangke lu masukin batang. Bener juga. Minggir. Lu pengen ngusir gua? Iya. Eh bang, lu tahu tanah kusir? Tahu. Tanah kusir banyak batu di sana. Maksud lu? Eh gua datang jauh-jauh lu usir, lu pengen tanggung akibatnya. Eh bang, mending jangan pakai lama. Baju gua hitam, kain gua biru, boleh beli di dalam toko. Nyari kita berantem biar seru, nyari tambahan bakal beli rokok. Oh jadi gara-gara berantem lu kagak punya rokok? Kagak punya rokok. Ngomong sama gua. Dibeliin. Kagak, sama kagak punya gua juga. Eh bang, kagak usah pakai lama. Gua Gandaria, mata meletak di cap batun habis dilapor. Eh gua ngomong bukan sembarang banyak nih, tangan mukul nggak kita nih, Pak. Aja bang. Ayo. gitu. Eh, Depi. Ngapa, Panjul? Kalau lu gua matiin sekarang, bini lu bagaimana? Kan bini gua adek lu. Abang ipar itu mah. Ayo, laku. Ini ke Banten pergi ziarah, berangkatnya, Pak, pagi-pagi. Ya ngapain? Ziarah. Kita berantem lu udah pada kalah. Sekarang pada syarat lagi. Nah, ini nih gua bingung nih. Bagaimana, Pak? Bagaimana aja? Eh, Bang, ini berhubung udah siang, panas. Kalau begitu, Bang, mangga bukan sembarang mangga, ada satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, emang mati yang begini yang saya harap-harap. Lah, itu kan abang tahu, berarti rombongan saya udah abang terima ini, Bang. Eh, terima, tapi saya punya pesan, Bang. Apa pesannya? Baju hitam, celana hitam, belah dua, simpen dalam peti. Terus? Ntar kalau udah nikah jangan suka pada berantem, kalau bisa sampai tua hidup semati. Lah, benar kalau gitu, benar. Benar, Bang. Saya juga punya pesan, Bang. Apa? Ngejari dah. Oke, masuk nih. Ya, Bang, silakan masuk kalau Kalau begitu. gitu rombongan saya udah abang terima. Saya terima. Kalau gitu, assalamualaikum. Waalaikumsalam.